teléfono. ¡Alto ahí! ¡El paseo se terminó! ¡Intenta detenerme! Ryder, alguien cayó al agua y hay una rueda de la fortuna suelta. Vamos en camino, Wildcat. Zuma, es hora de ir a pescar. ¡Aquí voy! ¡Salvavidas! ¿Estos cachorros creen que pueden arruinar mi diversión? ¡Tasque Twain! ¡Suban! ¡Mostrémosles lo que puede hacer la pandilla Ruff Ruff! ¡Genial! ¡Hey! ¡Se están escapando! Motopaps, es hora de detener a esos cachorros. Mantengan a la pandilla Ruff Ruff lejos de la ciudad. Sky, Rubble, Rocky, Marshall, los necesito. ¡De inmediato! ¡Camino! ¡Entendido! ¡Vamos en el camino! ¡Está bien, está bien! Oye, ¿quién está conduciendo? ¡Casi llegamos! ¿Cómo podemos ayudar? Tenemos que hacer que la rueda de la fortuna no se acerque a la ciudad, comenzando por bloquear el camino. Una enorme barrera viene en camino. ¡Hagámoslo! ¡Buen trabajo! Ahora hagamos una pila resistente para detener la rueda de la fortuna. Esos cachorros creen que pueden detenerme, pues se les pasaré por encima. ¡No vamos a poder pasar por ahí, Hop Cup! ¡Pero el camino está despejado por allá, junto a ese garaje súper genial! Esa debe ser la casa club de los Motopops. Sería bueno ir hasta allá y aplastarla. Pero como ya estamos aquí, sujétense que vamos a pasar. ¡Funcionó! ¿Y ahora qué, Half-Cap? Es hora de que la pandilla Ruff Ruff les dé un regalo demoledor. ¡Nos dirigimos a... Sí, al cuartel de los Motopops. Ya te dije que yo estoy conduciendo. Se dirigen al desfiladero y podrían lastimarse. Por eso debemos detenerlos antes de que lo hagan. ¿Listo, Wildcat? Probemos otra de mis mejoras. ¡Miau! Impulsores de mega velocidad. Oigan, deténganse. Se dirigen a un desfiladero. ¡Abandonen la rueda de la fortuna! ¿Van a creerle a un gatito antes que a mí? Para llegar hasta allá, voy a tener que hacer el mega triple giro. Espero poder hacerlo esta vez, pero tengo que hacerlo para salvar a ese cachorro. ¡1, 2, 3! ¡Lo hice! Así se hace, Wildcat. Ahora ve si puedes detenerlo usando las bolas de lana. ¡Entendido! ¡Miau! ¡Lanzador de bolas de lana! ¡Buen trabajo, Wildcat! Sabía que podías hacer ese salto. ¡Te felicito! ¡Fue genial! ¡Qué gran rescate! Ningún juguete para gatos va a detener a este cachorro. ¡Ups! ¡Auxilio! ¡Vamos! ¡La pandilla Ruff Ruff volverá! ¡Pandilla Ruff Ruff! ¡Pandilla Ruff Ruff! ¡Pandilla Ruff Ruff! ¡Eso era parte del truco! ¡Vuelve aquí! Sé que puedo hacerlo.